Yes, sila mang call sa Disesmi ako lang Steven ng Private Resubong sa may Barangay Himaya, Inigaran, Negros Occidental, no? So aton tukipon, agatong bisitahon ang ilang matahom aga naming resort 3 sa may Barangay Himaya, Inigaran. So bisitahon na crowd, let's go. Yes, hello mga call sa Disesmi ako lang Steven. No, for today's video makadto kami sa may Hayab Resort, Inigaran, Himaya. So pud namon si Uncle Gidski, si Nong Binji, kag si Bertski ara sa likod, kag si akon nga si Uncle Jan Polial, no, para sa likod malarga namin, no. Let's go. Bertski, dati ba ka pormahan ni Bertski, oh? Grabe mo pormahan. Yan makatuman, mga swimming. Nagkasapa. Eh, ano yun, shoutout na yung mga, mga followers mo, naglaw ng kursi mo. Mas tagal yung mga tagal ya. Oh, kailangan ko Japon Buwi pa? Japon. Buwi pa man. Nagiyo pa. Malagaw tayo sa subong. Hindi makatuman eh. Malagaw, maligo-ligo tayo sa swimming pool. Oh, di pa sa Sniper lang ang baon, click kag ang agang Harley nga 1cc, 1200cc. Paggas ka na kay pinagdana sa gas ang nga motor. Kaya namin sa may La Castellana.
Gaga. Dito na kami. Yes, hello mga kalson, this is me, ako lang Stephen. Ang karga diri subong sa may barangay Himaya, Inigaran, Negros Occidental. No? So aton tukibon, ag aton bisitahon ang ilang matahom, kaga namin nga resort diri sa may barangay Himaya, Inigaran. Sa pagsulod mo palang mga angkos, may harang asi mo naga-welcome dilang Ayab Resort. So amo nagli mga angkos no gitawag nila nga Ayab Resort kay nga may ari diri naka-display sa ilang atubang. Kag may ara sila mga angkos cottage no 600 pesos ang pinaka barato. Kag may ara sila nga for family cottage no worth of 1,000 pesos only. Kag kung gusto mo naman magkanta-kanta, may ara man sila mga angkos nga videokihan. Kag syempre hindi madula mga angkos no ang ilang menu nga perti gidya ka barato no. So ginistingan namon di ang ilang sisig. So ginistingan namon mga angkos no nag-order kami for breakfast no sisig with egg no. So only 110 pesos lang mga angkos, busog-lusog ka na sa imo nga 110. Siyempre mga angkos, ma-first bite kita tilawantang ilang manamit nga sisig. Tilawantang ilang manamit nga sisig agatog. Kag siyempre nagtilaw man ang mga upod ko no si John Paul Lihal, si Binji, kag si Bertski. Bertski ka man. Timo. Kag siyempre no si Uncle Gidski nagtilaw man sang sisig. Bohmit namit kaon niya ba? Siyempre pagkatapos namon kaon mga angkos, naglibot-libot kami sa ilang pool no. Kanami sang ilang mga pool mga angkos kay nga perti ka tinlo. Kagway labot kaya tinlo mga angkos, fresh from the farm kagid no. Kung makita mong view sa babaw, kanami katahom sang ilang view. So ano pa ginahulat yung mga angkos, dalayon na ninyo nga pamilya, friends, relatives ninyo o ano man da no. Dalayon diri sa may Ayab Resort, Barangay Himaya, Inigaran, Negros Occidental no. So what are you waiting for? Hindi na bugalata pa nga mahulihi kamo sa ini nga resort no. So come and visit and enjoy no. Welcome gika mo diri sa may Ayab Resort, Inigaran. So please don't forget to follow, like and share. This is me, Uncle Nobs TV no. Thank you so much and God bless us all.